makhluk hidup, dia tahu haus, dia minum. Ayam selalu digantung minumnya, kecuali ketika penjemuran. Di kandang istirahat, di kandang umbar, di kandang tidur wajib punya mangkok minum. Jadi minumnya itu unlimited, kecuali ketika dijemur. Kenapa ketika dijemur nggak boleh dikasih minum? Ngap, dia minum, airnya panas jadinya ngorok. Jadi minumnya unlimited kecuali ketika